Pokazywaliśmy Wam już w karoserii Mercedesa AMG GLE 53 Coupé. Pokazywaliśmy też BMW X6 M60 i oczywiście też Coupé. Dzisiaj będzie trzecie Coupé z Trójcy Świętej, które jeszcze nie jest pełnoprawnym sportowcem, ale już aspiruje do tego, żeby dostarczyć Wam trochę emocji. Urus! Dzień dobry! To jest prawdziwy bohater dzisiejszego odcinka. Audi SQ8. Mamy w karoserii spory sentyment do tego samochodu, bo kiedy startowaliśmy prawie 4 lata temu, to jednym z pierwszych samochodów, jakim dane nam było przetestować, było właśnie Audi SQ8. Tylko wtedy było z 4-litrowym dieslem V8. Teraz w wersji po liftingu, który był w zeszłym roku przeprowadzony, SQ8 ma nadal V8, ale już benzynową, 4-litrową, która ma 507 koni mechanicznych i 770 Nm. Dwie turbiny znajdują się tutaj dokładnie pomiędzy cylindrami. Jedna turbina, druga turbina. To pozwoliło zdecydowanie skrócić cały obieg spalin, żeby te turbiny napędzić, więc reakcja na gaz jest bardziej spontaniczna. Oprócz układu Mild Hybrid mamy tutaj system Cylinder on Demand, czyli samochód odłącza sobie 4 cylindry w momencie, kiedy jest mało obciążony, pomiędzy 950 obrotów a 2500 obrotów silnika. Nie ma obciążenia, maksymalnie wykorzystuje 145 Nm, wtedy wyłączają się te cylindry, wyłączają się wtryski, zamykają się zawory ssące i zawory wydechowe. No i oczywiście wyłącza się zapłon, jedziemy wtedy tylko na 4 cylindrach i wszystko to ma pomóc nam oszczędzać paliwo. Całe pół litra. Przy czym ja przejeżdżając jakieś 1000 km tym samochodem w ciągu ostatnich dni, spalałem nadal 15-16 litrów średnio. Ale zastosowano tutaj jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie, mianowicie aktywne łożyska silnika. Polega to na tym, że mamy tutaj elektromagnetyczne siłowniki, które mają membranę i emitują dźwięki takie same jak silnik, przy czym przesunięte w fazie o 180 stopni. I zgodnie z zasadą interferencji te fale nakładają się na siebie i niwelują te drgania. Nie myślcie sobie, że ja jestem taki mądry, po prostu dobrze się nauczyłem. I rzeczywiście czuć to nawet przy odpalaniu samochodu na zimno, że cała buda nawet nie drgnie, w związku z czym. A skoro już jesteśmy przy włączonym silniku i mamy go uruchomiony, to posłuchajcie sobie, jak gada ta V8 i jak gada jej wydech. Nawet otworzę to, żeby słychać było lepiej. On kompletnie nie pracuje na poduszkach, a cała karoseria kompletnie się nie przesuwa. Zero. Klasycznie, normalnie silnik, jak widzicie, w komorze silnika on pracuje na poduszkach. I tak samo całe nadwozie potrafi się bujnąć, jak dodajecie gazu. Tutaj absolutnie nic takiego nie ma miejsca, właśnie dzięki zastosowaniu tych aktywnych łożysk. Nie jest to jakiś spektakularnie groźny i wulgarny dźwięk, ale jest to bardzo przyjemne dla ucha V8, które nie drażni w trakcie jazdy, a jednocześnie słyszycie i czujecie, że jedziecie czymś innym, czymś wyjątkowym. Tutaj w naszym przypadku oczywiście mamy już wersję po liftingu, tak jak wspomnieliśmy. Co zmieniło się oprócz tego, że tam z przodu zamiast diesla mamy benzynę? Ano, mamy na przykład zupełnie nowe tylne lampy wykonane w technologii OLED. Zdecydowanie właśnie najwięcej zmieniło się tutaj z tyłu, jeżeli chodzi o stylistykę samego samochodu. Mamy podwójne końcówki typowe dla SQ8, taki udającą dyfuzor nakładkę z plastiku. No i oczywiście bardzo dużo też charakterystycznych dla esek nakładek takich satynowych, srebrnych. I o ile większość Audi dzisiaj, tych z literką S, jest z pakietem Black albo Black Plus, czyli wszystko to, co satynowe, to jest w nich czarne, to jest czarne wtedy. To jest czarne, czyli obramówki okien, to jest wówczas czarne, czyli relingi, czarne są wówczas lusterka, w naszym przypadku też są satynowe, klasyczne dla Eski. No i my nawet mamy, proszę, satynowy grill i to też jest nowość w wersji po liftingu. Wygląda jak facet z siwym wąsem na weselu, przez to, że tutaj mamy tej satyny tyle. Ta satyna jest też tutaj przemodelowaną przy okazji liftingu zderzak. Tutaj są takie charakterystyczne elki. One też się pojawiły jako nowość i też są satynowe. Natomiast znaczek Audi to już nie jest taki chromowany, naklejany, tylko no taki inny, taki jakby zatopiony elegancko biel w czarnym, w szkle.
czymś takim. Nowe mamy tutaj te reflektory. W naszym przypadku to jest laser, poznacie po tym niebieskim tutaj. Mianowicie tu mamy diody LED 24. One odpowiadają za światła mijania, za światła dzienne. Tu jest ta sygnatura świetlna, która się zmienia, a tutaj mamy laser. Ten laser może świecić nawet na odległość 1 km. Z innych zmian? No, doszły nam nowe felgi na przykład. Kilka wzorów, inne kolory. Felga w przypadku SQ8 standardowa to 21 cali, ale w naszym przypadku to oczywiście niestandardowe 23 cale max, jaki można wycisnąć. Tarcze hamulcowe są ciut większe w SQ8 niż w standardowym Q8. Mają 400 mm średnicy tutaj, co oznacza, że 16 cali, tyle co felga w niejednym samochodzie, jeszcze może nie współczesnym, ale starszym. Można opcjonalnie mieć jeszcze większe tarcze o 2 cm w średnicy. Wówczas są one ceramiczne, poznać je można po zaciskach, które są w kolorze antracytowe. Tutaj jest tarcza 350 mm, też trochę większa niż w Q8. Jeżeli dojdzie nam ceramika, to ona ma 370 mm, czyli 37 cm. Co ciekawe, SQ8 to obecnie najmocniejsze Audi poliftingowe Q8, jakie możecie mieć, bo SQ8, nie wiedzieć czemu, póki co liftingu jeszcze nie przeszła. I jednocześnie to jest nieznacznie wolniejsze i nieznacznie słabsze od RSQ8, ponieważ robi setkę w 4,1 sekundy i ma te wspomniane 507 koni i 770 newtonometrów, a to naprawdę wpyte. Co więcej, możecie do niego mieć nie tylko tę wspomnianą ceramikę, ale macie też inne bariery, które są w RSQ8. Na przykład pneumatyczne zawieszenie i to już w standardzie, oczywiście też aktywne, czyli utwardzane. Proszę bardzo. To jego najniższe położenie i w zasadzie samochód bardziej teraz siedzi na podłodze jak Audi A6 na przykład. Tutaj jest naprawdę niewiele miejsca pomiędzy tą oponą i w tym trybie Dynamic możecie sobie śmigać na przykład po autostradach, jednocześnie do takiego poziomu obniża się zawieszenie automatycznie w momencie, kiedy przekraczacie w trybie komfort daną prędkość. I po to, żeby auto prowadziło się lepiej i po to, żeby jego aerodynamika, czyli opływ powietrza były lepsze. I teraz, skoro jesteśmy przy aerodynamice, to zobaczcie tutaj, jak ten słupek B środkowy idealnie zlicowano z szybami. W ramach faceliftingu jeszcze taka ciekawostka, przeniesiono oznaczenie modelowe tutaj na boczek, czyli na ten słupek B. Jednocześnie, skoro już jesteśmy przy słupku B, to widzicie, że auto nie ma ramek. Jeden z niewielu SUV-ów, który ma bezramkowe szyby i wygląda to naprawdę fenomenalnie w momencie, kiedy sobie je opuścicie, ale chowa się całkowicie, natomiast ta z tyłu niestety przez tutaj to miejsce nie wejdzie Wam całkowicie do środka, ale i tak macie naprawdę SUV-a, zobaczcie, w którym jak zajebiście wyglądają drzwi. W odróżnieniu od Mercedesa GLE Coupe i BMW X6, Q8 i SQ8 to nie jest tylko wariacja na temat Q7, bo o ile tamte auta powstały na bazie tradycyjnych SUV-ów, to tutaj to auto zbudowano od początku i od nowa. W tamtych autach do tej części mniej więcej do słupka B macie dokładnie to samo co w X5 i w zwykłym GLE. Tutaj od samego przodu do samego końca mamy inne auto, choć definiuje się jako SUV-a coupé. Niemniej przez to, że zbudowano go od samego początku, a nie bazowano na Q7, to moim zdaniem jest zdecydowanie najzgrabniejszym SUV-em coupé, jakiego możecie kupić. Nie jest pokraczny, tylko jest po prostu ładny, elegancki i fajny. A teraz wracając do tej pneumatyki. Tu mamy to położenie najniższe, ale oczywiście auto można podnieść. I jak je podniesiemy, to mamy tutaj 9 cm aż różnicy. Teraz jest w trybie offroadowym jeszcze dodatkowo delikatnie podniesione. Mamy aż 5 poziomów i zobaczcie, jak się ten samochód zmienił. Naprawdę ta pneumatyka robi tutaj robotę, szczególnie, że dzięki 48V instalacji działa dosyć szybko. Zobaczcie, jak przy maksymalnie podniesionym nadwoziu wysoko jest tutaj próg załadunkowy, natomiast z poziomu bagażnika można sobie śmiało samochód opuścić. Trzeba przytrzymać. Kurna, no dobra. No i co? Czemu nie jedzie? Może trzeba wejść do bagażnika? A otwórz! No niestety, jak się wejdzie do bagażnika i się bagażnik zamknie, to też nie chce się opuścić. Pewnie trzeba włączyć silnik albo przynajmniej zapłon.
Ale znalazłem, wchodząc do bagażnika, coś innego i nawet nie wiedziałem, że to auto ma roletę tylnej szyby. Ha, ha, ha. Niestety jest to trudno dosięgnąć, jak się tam z tyłu siedzi, więc musicie zatrzymać samochód, jak was na przykład słonko z tyłu razi, wysiąść, zasunąć roletkę, wsiąść z powrotem i możecie wtedy jechać, bo stamtąd jest to naprawdę dosyć utrudnione. Cała reszta to 605 litrów bagażnika, dwa ładne LEDy, przyciski do opuszczania samochodu, które nie działają w momencie, kiedy jest wyłączony, siateczka tutaj z boku przytrzymująca kamizelkę, gniazdo 12 V, a pod podłogą mamy tutaj dużo styropianu, który zajmuje dużo miejsca, oprócz tego wzmacniacz, akumulator, dociążony ten tył tutaj maksymalnie gratami po to, żebyśmy mieli lepszy rozkład mas samochodu. Siedzenia dzielone na 40, 20, 40, to co lubimy. Elektryczną roletkę, ona zaczyna się zasuwać automatycznie w momencie, kiedy zaczynacie zamykać bagażnik. A walizki? A walizki, jak chcecie sprawdzić, czy się tutaj z tyłu mieszczą, to sobie obejrzyjcie test Q8 zwykłej, poliftowej. Tutaj jak klikniecie, to zobaczycie, na ile praktyczny jest ten bagażnik. Natomiast pokażę Wam, ile miejsca jest. Ponieważ tak, tutaj zobaczcie, o, mogę tak siedzieć, że mam wyciągnięte te nogi. Jest mi w cholerę wygodnie. Jeszcze sobie pochylę w ten sposób oparcie i to jest niesamowite, ile miejsca udało im się wygospodarować w tym samochodzie. Zobaczcie, tam z przodu naprawdę długi koleś, taki jak ja, może jechać z wyprostowanymi w kolanach nogami, wypoczywać sobie, a ten za nim tego samego gabarytu ma jeszcze mnóstwo miejsca tutaj na kolana, ma bardzo dużo miejsca na stopy pod fotelem, który jest maksymalnie opuszczony. Siedzi sobie wygodnie tutaj oparty, ma miejsce nad głową, no tak jeszcze by go troszeczkę może się przydało więcej, ale może sobie regulować oparcie, choć w niewielkim zakresie, bo to jest pierwsze położenie, a to jest drugie położenie i to już wszystko. I jak potrzebujecie więcej miejsca na bagaże, a macie króciutkie nóżki, to możecie sobie przesuwać. O, proszę, tę kanapę, to jest jej położenie takie, w którym już nie usiądę teraz wygodnie, ale jakbym ten fotel z przodu przesunął jeszcze, oj kurna, ciężko wysiąść. Załóżmy, że ten fotel przesuwam sobie bardziej do przodu. Tak jeszcze jest mi wygodnie, chociaż już tutaj kolanami rzeczywiście dotykam schowka, ale tutaj nogi w tym miejscu są naprawdę wygodnie ułożone. To może nie ja, ale ktoś taki 1,70 m, 1,60 m jeszcze by tutaj spokojnie usiadł w tym miejscu. Niemniej mówię, jak sobie to odsuwam, to zobaczcie, no jest petarda pod tym względem. Trzecia osoba oczywiście na tym siedzisku będzie miała trochę mniej wygodnie, głównie ze względu na tunel środkowy, ale jak to będzie dziecko, to przynajmniej ma sporo miejsca na stopy. Trzecia i czwarta strefa klimatyzacji, nawet ogrzewane tylne fotele mogą być. Fajnie, że nawiedwy są w dwóch miejscach, bo tu centralnie i w słupkach bocznych. Do tego dwa gniazda USB-C oraz gniazdo zapalniczki. Wszystko ładne, wszystko estetyczne, wszystko fajne, wszystko przez moje dzieci, przepraszam, nie odkurzyłem, zapomniałem. Podłokietniczek wolałbym, żeby jak w innych Audi ten cup holder, ten uchwyt na kubki był tutaj i się wysuwał, bo jest skromny przez to ten podłokietnik i jeszcze plastikowy, więc trochę niewygodnie tutaj trzyma się łapę. Natomiast, tak jak wspomnieliśmy, plus za to, że ta kanapa jest dzielona w taki sposób, że tu przewozicie sobie naprawdę długie przedmioty i nie musicie martwić się o to, że nie zabierzecie więcej pasażerów. Ja na przykład nie znoszę wozić nart w boksie dachowym na górze. Zwiększa spalanie, zmniejsza czy podnosi i to znacznie środek ciężkości całego samochodu, a po trzecie jeszcze aerodynamika, hałasy do tego dobiegające i tak dalej. Więc wolę wozić tak i zobaczcie, ile tutaj par nart wejdzie. Raz, dwa i gówniarzy zaskanych. Proszę bardzo. 4 pary nart. I jeszcze można komfortowo sobie skoczyć na nartki. Petarda. Cukierka przynajmniej mi bachory zostawiły. No i oczywiście jakość wykonania. Tutaj mamy skórkę balkona, czy jakoś tak, z rąbami, z perforacją, mięciutką, przyjemną, fajną, na której już gdzieniegdzie widać, że była siedziana.
Ale zobaczcie, nawet tutaj tyły foteli obito. Tutaj jest siateczka i to już plastik, ale tutaj po boczkach wszystko ładnie obite skóreczką. Drzwi to jest dokładnie to samo. Mamy pakiet karbonowy, dodatkowy. Tutaj mamy ten taki ala zamszyk, mikrofibrę Audi, bardzo przyjemną, fajną w dotyku. Tu jest skóreczka, nawet ten plastik tutaj jest taki jakby miękki wręcz w dotyku i porządnej jakości. Tu jest tylko plastikowo, tu jest plastikowo, ale nawet znalazło się miejsce na popielniczkę. Jak za starych, dobrych czasów. Jak sobie dobierzecie jeszcze pakiet skórzany dodatkowy, to nawet tę część tutaj będziecie mieli obitą skórą ze szwem. W naszym przypadku tego pakietu nie ma. Fajna rzecz. To nie tylko te bezramkowe szyby, ale jeszcze mają wbudowane roletki, bardzo sprytnie rozwiązane, bo nie ma tutaj prowadnic w ramce, no bo ramki nie ma, tylko jest taka tutaj sztywna jedna prowadnica centralna i działa to naprawdę fajnie, sprawnie, sprytnie, szybko, elegancko. Niestety, wszędzie tutaj widać łapki, odciski każdego palca, każdy pyłek kurzu, każde zadrapanie, każdą ryskę. Jest to ładne, jest to estetyczne, niestety jest to również mało praktyczne, ale w Audi też o tym wiedzą, dlatego dają Wam w komplecie taką szmatkę. Ona przyjeżdża razem z samochodem. Ktoś chyba w nią smarkał też, bo już jest taka usyfiona. O, jest tutaj taki znaczek Audi. O, widzicie, że nie kłamie? O, proszę. Nawet nie wyhaftowany, a wybity tu w tym miejscu. No i podłokietnik też brudny. Ajajajajaj, nie przygotowałem się do zajęć i do zdjęć. Przepraszam bardzo, niniejszym. Ale już, przechodząc do konkretów. Lifting we wnętrzu niewiele zmienił. Zmienił tyle, że mamy troszkę zmodyfikowane multimedia. Tutaj troszeczkę inaczej to wszystko wygląda, ale naprawdę tylko troszeczkę. Między innymi tutaj możecie sobie swoje skróty przyporządkować, które będziecie mieli. Zmienił to, że tutaj możecie też już mieć teraz aplikacje różne. No, tu musielibyśmy wchodzić, użytkownik, gości, w ogóle dodawać. To nie chce mi się tego teraz robić. Trzeba by najpierw dodać siebie, dodać swoje konto i tak dalej i ściągnąć wtedy można na przykład Spotify'a i macie go już wbudowanego wówczas tutaj w multimedia, a nie musicie się komunikować na przykład z telefonem, żeby posłuchać sobie muzyki. Niemniej oczywiście i Apple CarPlay i Android Auto są. I są bezprzewodowe, więc wówczas możecie na bezprzewodowej ładowarce tutaj ładować sobie telefon. Problem polega na tym, że ta ładowarka jest strasznie pod tym względem, że nie to, że nie ładuje albo zrywa to ładowanie, tylko okropnie grzeje telefon. Nie ma tutaj ten telefon chłodzenia, nie ma żadnej kratki, tylko to jest guma. Dodatkowo tam to powietrze nie krąży, jak ten podłokietnik jest zamknięty, w efekcie czego po 15 minutach iPhone wyświetla komunikat, telefon przegrzany i jest gorący jak kamień wyjęty z ogniska. Więc niestety ta ładowarka działa fatalnie. Wręcz macie alternatywę taką, że tutaj są dwa gniazda USB-C, połączacie sobie telefon z kablem, ale niestety nie macie go gdzie położyć, ponieważ tutaj nie ma po prostu na niego miejsca. Ja robię tak, że wyjmuję nieraz to, i wtedy on leży tutaj w ten sposób, chociaż nadal, jak widzicie, się przemieszcza. Mój jest za szeroki na to, żeby go gdzieś tutaj w ten sposób włożyć, wszędzie lata. Nie ma żadnej półeczki, alternatywa jest taka, że w tym miejscu tutaj może spoczywać. Oj, dobra, cicho Siri. Nothing. Okay. Nauczył się człowiek tego angielskiego kiedyś tam. Podłokietnik ma taką specyficzną regulację, bo to wszystko, co możecie z nim zrobić, to w ten sposób i wówczas rzeczywiście trzymam sobie rękę na kierownicy. Niemniej brakuje mi, tak jak w innych Audi, na przykład możliwości jego stopniowej regulacji, tutaj tej wysokości przesuwania przód-tył. Miejsca tutaj nie ma w zasadzie na nic innego poza telefonem i tą wspomnianą szmatką, niestety. No tu jest schoweczek. I to wszystko w kieszeniach kieszenie są w drzwiach bocznych. Szkoda, że nie są wyłożone przyjemnym materiałem, takim jakimś fizeliną, jakąś wykładzinką, tylko są plastikowe, więc jak coś tam wrzucicie, to będzie szeleszczało. Jeżeli chodzi o cały układ deski rozdzielczej i konsoli środkowej, ja bardzo w Audi to lubię. Wszystkie wyglądają identycznie, ja się z tym zgadzam, od A6 w górę, bo to jest ten sam ekran 10 cali, to jest ten sam ekran 8 cali. Jest to wszystko proste, intuicyjne w obsłudze, są gdzieniegdzie klawisze prawie takie tradycyjne, ale tylko służące w zasadzie do systemów wsparcia kierowcy, włączania i wyłączania i ich ustawiania, tudzież kamery i systemy parkowania. Tutaj możecie sobie zmieniać, proszę bardzo,
kamerki, z której chcecie mieć widok, a nawet jest taki widok o 3D i wtedy Q8, zobaczcie jak na moim podjeździe wygląda. O, proszę bardzo. I to jest do tego, natomiast większość funkcji jest tutaj w tym mniejszym ekranie i fajnie na przykład, że ostrzeganie przed przekroczeniem prędkości można sobie tutaj skrót ustawić i już nie będzie Was przy każdym włączeniu irytowało to, że musicie wchodzić do menu i wyłączać je gdzieś tam w menu do podmenu. Tak jak mówię, niewiele się tutaj dzieje w porównaniu z tym, co dzieje się na przykład we współczesnych BMW czy Mercedesie. Jest to zdecydowanie minimalne, jest to proste w swojej formie, jest to szaro-czarne i tylko czerwone gdzieniegdzie, ale do mnie to przemawia. Ja wolę tak i być skupiony na drodze i to, żebym miał właśnie takie skromne i takie czytelne, niż odwrotnie. Ambiente jest fajne, bo też możecie je sobie poustawiać i też tego teraz tutaj nie widać, ale jest na przykład to bardzo ładnie podświetlone gdzieś tam spod spodu, więc też jest takie fajne kameralne. Tych różnych inkrustacji, wykończeń możecie mieć 9 różnych rodzajów, wybierać spośród 9 różnych rodzajów. No i miękko, przyjemnie, fajnie, estetycznie. Ja to lubię, tak samo jak lubię zawsze w całej grupie Volkswagena to, jaką pozycję zajmuje za kierownicą, bo i fotel ma bardzo szeroki zakres regulacji i tutaj można sobie boczki ustawiać i też, żeby wejść do tych wszystkich ustawień, to nie musicie tutaj się przeklikiwać, tylko klikacie jeden przycisk przy fotelu i wyświetla Wam się menu. Tutaj akurat masaż i ten masaż pracuje tylko na plecach, ale jest bardzo silny. Tutaj aktywizacja, to Was czujecie jakby piąchami z tyłu po plecach ktoś okładał. Minus jest taki, że on działa tylko 15 minut i nie można nigdzie zwiększyć na przykład na 30 minut. No nie idziecie na 15-minutowy masaż i nie mówicie, albo Pani nie mówi do Was, dobra, po 15 minutach koniec, a Wy do niej, nie, wracaj, jeszcze kolejne 15 minut. Po pół godzinie znowu, koniec, nie, jeszcze wracaj. Co 15 minut musicie po prostu to tutaj kliknąć. Szkoda. Ale jak sobie przesuniecie paluszkiem, to proszę, tutaj możecie sobie napompować boczki, tutaj te w oparciu, albo te boczki tutaj w siedzisku. Oprócz tego, jak przesuniecie tutaj, to jeszcze sobie balans ogrzewania albo wentylacji zmieniacie, bo tutaj wentylacja foteli też jest, a jak tutaj sobie przejdziecie, to jeszcze wysunięcie siedziska elektrycznie. Natomiast te podstawowe funkcje, czyli podnoszenie fotela, obniżanie fotela, kołyska oraz regulacja oparcia, wszystkim steruje się tutaj z fotela. Oczywiście można to sobie tutaj w tym miejscu zapamiętać. Poza sportowym pneumatycznym zawieszeniem, widzicie, zaczął pikać, bo pojechałem 51 na 50, cyk i już mamy to wyłączone. I to jest bardzo fajne. Mamy tutaj jeszcze jedną rzecz, tak zwany pakiet zaawansowanego zawieszenia, na który składają się dwie rzeczy. Pierwsza to sportowy mechanizm różnicowy na tylnej osi. Składa się on z dwóch sprzęgieł wielopłytkowych przy każdym kole położonych. Te sprzęgła odpowiadają za torque vectoring, czyli za przenoszenie odpowiedniej mocy i momentu obrotowego akurat na to koło, które ma większą przyczepność w danym momencie. Czyli jak wchodzicie w zakręt lewy, większa część masy auta zaczyna na prawo się przenosić, to tamto tylne koło prawe ma więcej przyczepności i tam trafia więcej tego momentu i więcej mocy, natomiast lewe koło jest przyhamowywane. To ma powodować to, że w zakręcie będziecie po prostu sprawniej, lepiej jechali, że może nawet będzie tam trochę więcej nadsterowności, bo na przykład taki Mercedes GLE Coupé 53 AMG, czy tam Mercedes AMG 53 GLE Coupé niestety był mocno podsterowny i tam na tył trafiało mało mocy, więc mam nadzieję, że w tym wypadku będzie inaczej. Natomiast druga rzecz, która tutaj się znajduje w tym pakiecie zaawansowanego zawieszenia, to tak zwana elektroniczna stabilizacja przechyłów. Auto nie ma standardowych stabilizatorów z przodu jednego i z tyłu jednego, tylko ma tak jakby dwa półstabilizatory. One połączone są specjalnym silnikiem elektrycznym, ale tak jak jadę w tym momencie, to ten silnik jest poluzowany i jak jedziemy szybciej, to samochód ma dzięki temu pracować niezależnie na prawej i na lewej bez udziału stabilizatora. I dzięki temu mniej na takich zakrętach się przechyla prawa-lewa, tylko przyjemniej wybiera nierówności. I jak na sportowe auto, to połączenie tego mechanizmu z tą pneumatyką naprawdę super zdaje egzamin. Jest po prostu bardzo, bardzo komfortowo, mimo 23-calowych felg. Natomiast w momencie, kiedy wjeżdżamy w jakiś zakręt, to te silniki
silniki elektryczne zaciskają ze sobą te połówki stabilizatora na przedniej i na tylnej osi i on już jest całkowicie spięty, samochód jest sztywniejszy w zakrętach i ma mniej zdecydowanie się przechylać. Za pracę tych dwóch silników elektrycznych przy tych stabilizatorach odpowiada ta 48V instalacja, a same te silniki mają prawie po 2 konie mechaniczne. 2 konie mechaniczne z przodu, 2 konie mechaniczne z tyłu, więc szybkość działania tego jest naprawdę duża. Podobno. Oczywiście nie wyczujecie tego tak dokładnie, jak będziecie jechali, natomiast efekt ma być taki, że rzeczywiście na prostej drodze, kiedy koła pracują na różnego rodzaju wybojach, to buda trzyma się w poziomie cały czas, a jak wjeżdżacie w zakręt i te silniki zaciskają te stabilizatory, to mniejsze przechyły boczne występują. Tryby jazdy? No od groma ich tutaj mamy. Mamy proszę all-road, mamy off-road, czyli te dwa sugerujące, że możemy zjechać tym autem z asfaltu. Inny tryb to efficiency, czyli nastawiony na minimalizowanie zużycia paliwa. No i tutaj jak jedziemy sobie w tym trybie, rozpędźmy się tak do tej prędkości, do 80 na godzinę, zdejmujemy nogę sobie z pedału gazu. I co? I czemu nie wszedł nam w tryb żeglowania? A, bo widzi auto przed sobą. Dobra, i teraz sobie wyhamowuje po prostu silnikiem. Natomiast w momencie, kiedy nie ma przed nami samochodu, to on sobie nie tylko wchodzi w tryb żeglowania dzięki układowi Mild Hybrid, ale nawet całkowicie wyłącza silnik. Wyłącza go w zakresie prędkości między 55 a 160 na godzinę. To jest bardzo duża rozpiętość i może go wyłączyć nawet na 40 sekund. I przez te 40 sekund po prostu się toczycie siłą bezwładności samochodu. No i jeszcze to Mild Hybrid powoduje to, że już przy prędkości 22 km na godzinę, kiedy dojeżdżacie na przykład do skrzyżowania i macie się zatrzymać, to on już wtedy przy 22 na godzinę potrafi wyłączyć ten silnik. I bardzo dobrze, że jak czuje przed sobą auta, to nie wchodzi w ten tryb żeglowania, bo jak chcecie wyprzedzić, to macie od razu dostępną ten moc i moment obrotowy w pełni. Czyli nie czekacie 2 czy 3 sekund, aż on sobie załączy skrzynię biegów, włączy silnik, znaczy zepnie skrzynię biegów z silnikiem, włączy silnik i tak dalej. Teraz zdejmuje nogę z pedału gazu, wszedł tylko w tryb żeglowania, ale tego silnika nie wyłączył teraz w tym momencie. Widocznie nie czuje, że kondycja baterii czy innych podzespołów jest taka, że może ją wyłączyć. Kładę nogę na pedale gazu i raz, dwa, takie 2–2,5 sekundy mijają, zanim on zacznie jechać, zanim nabierze rozpędu. I jak temu zaradzić? No niestety w trybie tutaj komfortowym też wchodzi samochód w tryb żeglowania i też jest ten lag, też jest to opóźnienie. Więc plus za to, kiedy samochód widzi na przykład, że jedziecie ze zbyt dużą prędkością, no widzicie, teraz wszedł w tryb żeglowania mimo trybu komfort. Więc plus za to, że ten układ Mild Hybrid jakby czuwa nad tym, co się dzieje dookoła samochodu i nie zawsze wejdzie w tryb żeglowania i wyłączy silnik, na przykład kiedy ktoś jedzie przed Wami albo jedziecie zbyt dużą prędkością, więc jak zdejmiecie nogę z pedału gazu, to będzie wyhamowywał Was szybciej silnikiem. Natomiast minus za to, że jak normalnie jedziecie i wejdzie w tryb żeglowania i wyłączy ten silnik, to jednak położenie nogi na pedale gazu powoduje, że mijają te 2–3 sekundy, zanim samochód załączy silnik, zepnie skrzynię biegów z silnikiem i zacznie jechać. Niemniej w takich normalnych, codziennych warunkach ta jazda w trybie komfort naprawdę daje tym autem mnóstwo przyjemności. Wcale nie trzeba jechać, jakby ktoś oblał Was kwasem i wciskać cały czas tego gazu na maksa, bo ten silniczek przyjemnie już burczy, przyjemnie sobie pracuje, nawet jak ma 1500–2000 obrotów. Poza tym ten moment obrotowy 770 Nm rozwijany jest tutaj już od 2000 obrotów, więc stosunkowo nisko, więc nawet nie musicie redukować biegu, żeby w pełni skorzystać z jego możliwości. Teraz mamy 7. bieg, 80 na godzinę, niecałe 1500 obrotów. Wszedłem sobie w tryb manualny i zobaczcie. Proszę, 6. bieg, 2000 obrotów i on już wyrywa. Zobaczcie, raz, dwa przyspiesza na tym jednym biegu. Ciekawe, słuchajcie, jak sobie tak zwolnimy i teraz co? 8. bieg, 8 nie wepnę przy 70 na godzinę, bo ma tylko 1200 obrotów. Ale na przykład jak zwiększymy prędkość do 90 na godzinę, to zobaczcie, mamy tylko 1200 obrotów. I od 90
do 250 fabrycznego ograniczenia, a pewnie po zdjęciu blokady to będzie 280-290 na godzinę spokojnie. Możecie jechać na jednym biegu od 90 do 290, 200 km na godzinę tylko na jednym przełożeniu. Skrzynia to oczywiście klasyczny ZF HP Tiptronic to się nazywa w Audi, natomiast wyprodukował tę skrzynię ZF. No i uchodzą one za pancerne. Jak tylko wymieniacie tutaj sobie regularnie olej, to z tą skrzynią nic się nie dzieje. Plus jeszcze ma taki, że jak sobie stroicie silnik, podnosicie moc, to ta skrzynia się sama adaptuje, nie trzeba jej dodatkowo wcale stroić. Można, ale nie trzeba. Ale skoro już jedziemy tą ładną drogą, skoro dojeżdżamy do tego pięknego parkingu, na którym mam nadzieję nie stoi dzisiaj żaden tir, skoro mamy Audi z literką S w nazwie i skoro tutaj sprawdziliśmy Mercedesa AMG 53 GLE Coupé i niestety byliśmy rozczarowani tym, jak wchodzi w zakręty, no to dlaczego mielibyśmy nie sprawdzić, jak ten wchodzi w zakręty? Jak tutaj działają te stabilizatory inteligentne? Jak to szło? Dynamic to szło. A, bo jeszcze o innych trybach nie powiedzieliśmy. Efficiency, komfort automatyczny, który się dostosowuje do warunków. Dynamic to wiadomo, no i indywidual, w którym sobie wszystko dobieracie. Ja akurat bardzo lubię ten tryb, bo sobie napęd ustawiam jako zrównoważony, zawieszenie jako sportowe, układ kierowniczy jako sportowy, dźwięk silnika jako wyrazisty. Czyli tylko napęd tak naprawdę względem tego Dynamic mam troszkę inaczej ustawiony. Ale teraz nie, teraz robimy Dynamic. Jak robimy Dynamic, no to też wyłączamy kontrolę trakcji, jest od tego tutaj przycisk. O, proszę, jest? Jest. I ja chcę sprawdzić tylko jedno, mamy troszkę mokro, czy tutaj mamy choć ciut nadsterowności. Bo sportowe auto powinno być lekko nadsterowne, a nie podsterowne, powinno dawać frajdę z jazdy, frajdę z odkręcania tej kierownicy w takich warunkach. Let's see what's gonna happen. No tak! No właśnie i o to chodzi. I o to chodzi. Tak powinny jeździć samochody z klasycznym napędem stałym na 4 koła. Przenosić więcej zdecydowanie tego momentu i koni mechanicznych na tył w momencie, kiedy auto zaczyna się ślizgać. Pięknie. I to kurde, kiedy Audi to Zrobiłaś? No kiedy do tego doszliście? Bo zawsze robiliście samochody, które w takich warunkach płużyły, które były ciężkie i ten przód je wypychał. A tutaj mamy auto, które dajecie mu buta, stawia je po prostu bokiem, a ten napęd tak ładnie, sprawnie działa, że go wyciąga na samym końcu dopiero ten przód, a tak to pięknie jedzie nad sterownię. Niesamowite jest też to, jak on jak na tak wielkiego SUV-a reaguje na ruchy kierownicą. Fantastyczny ma ten aktywny układ kierowniczy, naprawdę. Czuć też tutaj, jak działa ta tylna skrętna oś. Do pewnej prędkości ona skręca się w przeciwnym kierunku do kół przednich, co powoduje, że ta średnica zawracania jest mniejsza o ten wspomniany na początku materiału metr. Natomiast w momencie, kiedy jedziecie szybciej, to te koła w przeciwnym kierunku się zaczynają odwracać i powodują lepszą stabilność też na zakręcie. Czuć tutaj wyjątkowo dobrze, jak cała ta technologia dobrze działa i ze sobą współpracuje, bo zarówno za pracę tej sportowej pneumatyki, mechanizmów różnicowych, jak i tych aktywnych stabilizatorów i układu kierowniczego odpowiada jeden procesor, który gromadzi wszystkie informacje i je przetwarza i naprawdę to wszystko jest tutaj ze sobą super zgrane. I to jest czuć podczas jazdy. Zależnie od tego, jak jedziecie, tak inaczej sobie auto ustawia wszystkie te parametry. Jest dzięki temu przewidywalne, jest pewne w prowadzeniu. Z jednej strony ma komfortowe to zawieszenie, bardzo w normalnej jeździe. Z drugiej strony, jak mu dajecie buta i wchodzicie w Dynamic, to czujecie, że ten zawias ma inne nastawy. Że ono rzeczywiście tak bardzo jak nasuwa, nie wychyla się w tych zakrętach. To wszystko tutaj działa. Tylko ten układ 4 skół skrętnych działa niezależnie od tego procesora, który steruje wszystkimi tymi innymi funkcjami. A tak to wszystkie one są kumulowane w tym jednym sterowniku, w jednym procesorze. On to wszystko przestawia i decyduje, jak zawieszenie ma być ustawione, jak mają działać stabilizatory, jak ma napęd quattro pracować, jak tylny mechanizm różnicowy, jak systemy kontroli trakcji.
No dobrze, to teraz porozmawiajmy o trochę przykrzejszych rzeczach. O zużyciu paliwa. Tutaj Wam tylko pokażę, jak ono się przedstawia, kiedy jedziemy te 120 na godzinę na ekspresówce. Natomiast, tak jak wspomniałem, przejechałem tym autem przez ostatnich kilka dni prawie 1000 km w różnych warunkach, po różnych drogach, jeżdżąc z różnymi prędkościami i w różnym stylu. I jak naprawdę będziecie sobie jechali w tym efficiency albo w komforcie i będziecie to auto traktowali delikatnie, naprawdę muskali tam ten pedał gazu, nie wykorzystywali w ogóle nawet 10% jego możliwości, jak on będzie odłączał te cylindry, jak on będzie żeglował, no to minimum, naprawdę minimum, na jakie możecie liczyć, to jest 12-13 litrów, ale wierzcie mi, one będą osiągalne dla promila kierowców tego samochodu, bo każdy będzie chciał posłuchać sobie dźwięku tego silnika, sprawdzić, czy samochód pojedzie bokiem, gdzieś tam dać bucika. Auto jest tak dobrze wyciszone, że przelotowa w nim, jak sobie skoczycie do Niemiec, ja oczywiście pojechałem, żeby to sprawdzić, więc jak będziecie na niemieckiej autostradzie, to przelotowa dla niego to jest 180-200 na godzinę. 200 na godzinę to tutaj nic nie słychać. To jest jak w konfesjonale kościelnym podczas COVID-u wtedy w tym samochodzie. Tak cicho i spokojnie. Prowadzi się pewnie, w ogóle nie wymaga żadnej nadmiernej jakiejś uwagi i skupienia. Nie boicie się wchodzić w zakręty. Wiecie, że on ma daleko przesuniętą tę granicę przyczepności. No i wtedy to spalanie przy tych 180, 200 i dynamiczniejsza jazda to jest 17-18 litrów. Mnie przez te niecałe 1000 km spalił średnio 15,5, jeżeli dobrze pamiętam. 15,5-16 litrów. Tu jest jakiś inny komputer, tu jest taki komputer z 2800 km, pokazuje 17 litrów zużycia paliwa. W mieście to na luzie powyżej 2 dych, to w ogóle jak go odpalacie zimą, zimny, ruszacie, macie pracę 15-20 minut kilometrów od domu, to tam 22-23 litry na bank. Na szczęście ma duży zbiornik paliwa, bo 85 litrów, więc nawet jak pali 15, tak jak mnie, to spokojnie na tych 15 litrach przejeżdżacie te, no powiedzmy 550 do 600 km. I to już jest akceptowalny wynik. Teraz średnia 123 na godzinę, 11,8 spalanie. Przy 120 tylko. No, więc jeżeli chcecie oszczędzać, to Q8 z dieslem. SQ8 w dieslu o tyle mi się bardziej podobało, że to spalanie było 4 litry, nawet mniejsze przy porównywalnych prędkościach i przy porównywalnym obciążeniu silnika, no ale diesel, no to jednak, to nie benzyna, mówiąc krótko, nie benzyna, no niestety. No to teraz go jeszcze zmierzymy, znaczy nie jego na długość, bo długi jest na ponad 5 metrów, to po prostu duży samochód, natomiast zmierzymy, ile zajmie mu przyspieszenie od 0 do setki. Według danych fabrycznych to bardzo dobre, 4,1 sekundy. To już naprawdę niewiele mniej niż RSQ8, który też przecież ma V8 pod maską, tylko odpowiednio mocniejszą, bo ma 600 koni. Natomiast 507 a 600 koni, no tamto auto bardziej napompowane, bardziej wulgarne, droższe, bardziej sportowe, jeżeli chodzi o prowadzenie. Natomiast to, co mnie nie uprzedzajmy faktów. Najpierw go zmierzmy. O, ja pierdzielę! O, pierun! Ale się odepchnął, ale czuć, że koła zabuksowały. O kurde! Zobaczcie, co tu się wydarzyło w tych warunkach. 2 osoby na pokładzie, mokra nawierzchnia i naprawdę te koła w miejscu chwilę zakręciły. 4,15. Fabryczny czas niemal. No to teraz zobaczymy, czy... Ale petarda ta oś skrętna. Ja! Nieraz hatchbackiem trudno tutaj nawinąć. No niesamowity jest! I ta skrzynia w brutalności swojej też nie bywała w tym trybie sportowym. Normalnie bum, bum, bum. Aż czuć jak szarpie. Zobaczcie, jaka powtarzalność. 4,15. Przy drugim podejściu. Natomiast tu już nie oszuka się też masy do końca, bo czuć jak startujemy, to że jak odrzutowiec zaczyna ten przód nam tutaj
unosić, a przy zmianie biegów to też nie jest tak, że tylko dostajecie pum w plecy, tylko samochód też w ten sposób zaczyna pracować. A oczywiście w Dynamicu mamy maksymalnie obniżone zawieszenie, już niżej się nie da, no i też jednocześnie utwardzone. Zaskakuje ten samochód najbardziej tym, że ma dwa charaktery. Po pierwsze, charakter samochodu naprawdę bardzo komfortowego, w dłuższe podróże szczególnie. Przestronnego, tam jest dużo miejsca w tym bagażniku, mnóstwo miejsca na tylnej kanapie. Te masażyki wszystkie, te ogrzewania, ta stylistyka, ta cisza w środku, jaka panuje. Wygoda foteli, wszystko mi się tutaj w nim zgadza jako w SUV-ie do codziennej, normalnej jazdy. Przy tym towarzyszy Wam non-stop ten dźwięk tej V8 benzynowej podwójnie doładowanej. Ten taki bulgocik subtelny, który jak wspomniałem już ze 2 razy, nie drażni uszu, tylko Wam cały czas przypomina, że macie zajebisty motor pod maską. I to jest świetne w tym aucie. Drugi charakter, którego absolutnie się nie spodziewałem po tym samochodzie, bo to, że Q8 jest fajne i ekstra w długie trasy, to już wiedzieliśmy po teście wersji 55 TFSI. Natomiast w tym aucie jest też charakter naprawdę prawdziwego sportowca. Idealnie są zgrane ze sobą wszystkie te systemy napędu quattro, aktywnych stabilizatorów, pneumatyki, świetnie działa tylna skrętna oś. No absolutnie niesamowicie jest to połączone i w tym wypadku doskonale czujecie, że wszystkie te bariery nie są zrobione na wyrost, tylko one mają dawać frajdę z jazdy. I naprawdę, czy to pojedziecie bokiem w zakręcie, czy to sobie zrobicie przyspieszenie 0-100, czy to pojedziecie szybciej po łukach, czy po jakiejś nawet górskiej drodze z zakrętami, to czujecie, że w tym aucie to wszystko zdaje egzamin, że to działa i że naprawdę on ma w sobie trochę sportowego sznytu i charakteru. Oczywiście nie tak tyle co RSQ8, które jest twardsze, bardziej ryczy, bardziej wyje, które jest bardziej wulgarne, nawet w tym jak wygląda. Zdecydowanie wolę ten samochód niż RSQ8. I ze względu na to, że lepiej kamufluje swoje osiągi i jest taki bardziej anonimowy na drodze i ze względu na to, że dużo lepiej łączy, jest dużo lepszym złotym środkiem łączącym tę sportowość z tym spokojem, ciszą i komfortem w jeździe na co dzień. Kupuję go bez 2 zdań, w sensie kupuję go niestety nie ja sam, tylko kupuję go jako koncepcję samochodu. Tak, zdecydowanie wolałbym niż RSQ8.